На ковре победу одержал Сандэн Гармаев. Приглашаются борцы веса 125.